языке. Я хочу сразу очень серьёзно предупредить, прежде чем мы начнём с вами процедуру экзамена. Это то, что касается сотовых телефонов и других видов электронной связи. Лучше, чтобы вы свои сотовые телефоны, которые при вас имеются, отдали. Экзамен азьын вань дышетскисьёслы телефонъёссэс кельтыны куро. Кутӥзы ке, соку ик экзаменысь поттозы. Мынясьым ныръёсын но куалекъясь киосын возьмало егитъёс нырысетӥ огъя кун экзамензэс. Со кутскытозь 30 минут кылемын. Ваньмыз дышетэмын, ваньмыз трос пол лыдӟемын, озьы ке но сюлмаськоно. Я готова, но я очень боюсь экзамена, то, что ошибусь. Как бы всё знаю, но подловить могут. Планирую где-то, ну, около 100 баллов набрать, да, и вообще не волнуюсь, потому что ЕГЭ — это как обычный экзамен, ничего особенного нет. Откуда такая уверенность, что 100 баллов наберёшь? Ну, я вообще по жизни самоуверенный, и поэтому я надеюсь набрать 100 баллов. Туэ тодон-валанъёссэс 8000 пала егитъёс эскерозы. Ӟуч кылъя экзаменэз сётон понна дышетскисьёслы ӧжытсэ 36 балл люкано. Туннэ быдэс элькунысьтымы 11-тӥ классын дышетскисьёс ӟуч кылъя огъя кун экзамен сётӥзы. Туэ солы висъям дыр 30 минутлы тросгес сётӥськиз. Ӧнерчиослэн верамезъя, тазьы пиналъёс ас янгышъёссы сярысь малпаськыны но ужъёссэс умойгес эскерыны быгатозы. Ӟуч кылын огъя кун экзаменъя баллъёссэс дышетскисьёс 8-тӥ инвожое тодыны быгатозы ини. Ӵуказе ини егитъёс выль экзаменлы дасяськыны кутскозы. Со 30-тӥ куартолэзе ортчоз. Соку 11-тӥ классын дышетскисьёс история, информатика но биология тодметъёсъя тодон-валанъёссэс эскерозы. Со бӧрсьы кӧня ке нунал ортчыса, 3-тӥ инвожое экзамен сётозы математикая. Надежда Николаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Паронимы.